لفت روح سيدنا وحبيبنا وبركتنا وصحيب راتب قدر أنفس الحبيبة ومن عبد الرحمن العطس ومما إلى روح الشيخ علي عبد الله البارس ووصولهم وفرعهم وحفظهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلنا بالله. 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 بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه يا لطيفا يا عليما يا خبيرا يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه يا لطيفا يا عليما يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا يزرد بنا فيما نزل إنك لطيف لن تزرد بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزرد بنا فيما نزل إنك لطيف لن تزرد بنا والمسلمين يا لطيف لم يزرد بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزرد بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان الله ونعم
الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم استغفر الله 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 تائبون الى الله تائبون الى الله تائبون الى الله يا الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمه يا الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمه يا الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمه غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واجعلنا سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد عبد الله واله واصحابه وازواجه وذريته ان الله يعذر رجل في الجنه وينفعنا بأسنا عن ولي معلوم في الدين والدنيا والاخره ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير جنة وعافية بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ورحمة الله سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى وإن روح سيدنا الموسى عبد المنافقين مقدم محمد بن علي وعلي ووزورهم وفرعهم وجبن وكل عليهم أجمعين إن الله يغفر لهم جرم يعذر رجل في الجنة وينفعنا بأسلم ولي معظومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نباتنا سيدنا وحبيبنا وبركتنا صاحب راتب قطبنا وفاس الحبيبة وعبد الرحمن العطاس ثم إلى الشيخ علي عبد الله البارس ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن أكرم العطاس ثم إلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه ثم إلى روح عقل وعبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس ثم إلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس وصولهم وإبراهيم وذبنهم عليهم أجمعين إن الله يغفر لهم جرهم عند الجنة في الجنة وينفعنا بأسر أنوار معظمهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة بالقبول وتم كل سر ومأمول وصل شأن الظاهر وبطن في الدنيا والدنيا والآخرة دافعة لكل شر ذانبة لكل خير لنا ولوالدينا ولأولادنا وأحبابنا وشافدنا والدعاء واللطف والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقالبنا مع الهدى والتقى والعفو والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولم تعن بحق سيدنا ولد عدنان وعلى كل نية صالحة لحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له في السماوات وما في الأرض وذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه ربه والمؤمنين وكلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ولا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا كما مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت
وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين بشر الظالمين. يا قوي يا متين بشر الظالمين. يا قوي يا متين بشر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين. صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين. صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين. صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عالم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عالم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج لهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر يرحم. يا فارج لهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج لهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا. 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 لا إله إلا الله. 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 إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحاب المهتدين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس
في صدور الناس من الجنة والناس. أن نبتغي سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورسولنا محمد عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى سيدنا المهاجرين الله حمد عزا وزورهم وفرائهم، ثم إلى روح سيدنا العظيم عظيم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلي وزوره وفرائهم من سادتنا آل بعلي وزوره وفرائهم أن الله يعد درجات في الجنة وكثر مصوبة يعظم حسنة ويحفظنا بدم وينفعنا بهم ويعيد علينا وداودنا وأحبابنا من بركات وصلهم وأنوارهم وعظمهم ونفعنا بدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم فاتنا على سيدنا صاحب الراتب كتب الإرشاد وغازي النعمة والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد وصوله وبرحم أن الله يعذر جنة في الجنة ويكسر مصوبات ويضعف حسنة ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعد علينا ولا أولادنا وأحبابنا من بركات وصرف وعظمهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة. الله كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في دين ودين الموقوف علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين من أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرفع درجات في الجنة ويفرج قلوب المسلمين يرحم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والميان والمعديين والمتعديين من قريب وبعيد ويرقي أسعارهم ويغزر أمدارهم يغذي كل منا سلالة ويرضى الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكافئ مزيدا. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد. صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي باغ وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال متابعتنا وظاهرنا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ila hadrati sayyidina Rasulillah Abdi Abdillah wa ansari Rasulillah wal muhajirin ma'a Rasulillah summa ila ru'ayil wahdirullah Ahmad ibn Isa summa ila ru'ayil baqil Muhammad ibn Ali wa Sulaiman far'ihim summa ila ru'ayil habib al-abd Muhammad al-Husain al-Habsi walidina wa walidihim wa wadina wa amwatihim wa amwatil muslimina ajma'in wa ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qira'atil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب صلاة يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما لها في الأرض نور كوكبا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب يا ربي صل على
صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما سارت العصبة نسب سابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وكل من للحبيب ينساب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وبلغ الكل كل مطلب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مجهب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد على البرايا جاها وأرحابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد خير الورى منهجا وأصوابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وطير يغلي القنا فأطرابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لقد سلطانه الواضح برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه على الإنسان خلق الحق كما وطوى عليها علمه وبسط له من فضل المنة ما جرت به في أقداره القسمة. أرسل أشرف خلقه أجل عبده رحمة تعلق درجاته الأسنة بخلقها جل عبد المحبوب. فانتثرت آثار صرفه بعلم سادة الغيوب فما جلها جلة الذي أغرم به المنان ومع جمها جربة الذي برز من حضرة الإحسان.
صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود عطرت وجودها أكناف الوجود وطرج البرد العوالي تراس التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله لإيمانك وعد وتله على أهل اليقين من زر ذلك الإجعال وتصديق شواهد صلى الله عليه صادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله معوره بتبليغه بخلقه من فرضه ونقله عبد أرسله للعالمين بصيرا ونظيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه وقمرا منيرا فما عجمها من منة أكرم الله بها على البصر وبعثها من نعمة انتصر سرها البحر والبر صلى الله عليه صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها والتحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز بها في إخلاص الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن خدمة الله وقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها وصل عليه به نور طلقه به وحبه وينطق بها بعناية الله بنسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سهوة المدر بقربه وتطيروا جلال صرف الأصله بحبه وحبه ما أقر الأكوان بنسبه أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى نور المصطفى محمد خير المرسلين
الحرمين حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور المصطفى نور المصطفى ملا الأكوان ملا الأكوان حبيبي محمد محمد Bye.
اللهم اجعلك في هذه الذكرى المكنونة جهرا سونا كون كل يشبه ويمسي في سوقه سراج هذا سراج والعيون متصوبة إلى الرؤوس متسرقة إلى التقاط جواهر الكنوز صلى الله عليه وقل دابة قريش نطقت بفصح العبارة وأعلنت بكمال البشارة وما من حمل عملت في ذلك العام إلا تطفيحا لهذه غلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متدفقة بأطير الفرح بملاقاة أشر البريات وبالحزن من عالم الخفاء إلى عالم الزهور بعد تنقله في البطون والزهور فأسهل الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حين قام الباء ودعي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بتوحيد فأنت الرجل الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وقد سبق لنا هذا المستقبل يبغز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الزهور نورا صلى الله عليه فالحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند بدعه أمة ثاني سلجنا بها المسعود وشرفت لها في هذا السماء صلى الله عليه حضرت في طبق السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحمر العين ما انقسم الله له من الشر بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي يرتب الله على وجوده وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود فبرز الحامد المحمود مجعنا لله من عبده وسنود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي
مرحبا
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك على ولقد اتصف حبيبنا صلى الله عليه وسلم بمحاسن الاخلاق بما تليق من كتابته بطون الاوراق كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم احسن الناس خلقا وخلقا واولهم الى مكارم الاخلاق سابقا واوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا الرؤوف لا يكون ولا يفعل الا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجامع إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو له الشفيع والأرملة وله مع سهولة أخلاقه ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت الجالس والمحافل صلى الله عليه فهو حبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية صلى الله عليه فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه وسلم الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهاد عنانه صلى الله عليه فلبست القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أمر الله به هذا المقطع بالتكريم والعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه عنة القلم على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نظم الفكر من دري الأوصاف المحمدة وقودا توجهت إلى متوسل بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي في مسكورا وفعلي فيه محمودا وأن يعتب عملي في الأعمال مقبولة وتوجهي بالتوجه الخالص بوصولة موصولة. اللهم يا من له توجه الآمال وفضل ظافرة وعلى بابية ترى الرحال وتشهى منه القدرة الغامرة. نتوجه إليك بأسراب الوزن لدي سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمر صلاته العالمين أن تصلي وأن تسلم على ذكر الجهة الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحمل دعوتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بسراب الأبخر في كل موت من القرب والجر قاسم من بعبادك وساقي كرسي رسالك عليه ذلك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب العبد المحبوب الخالص المصوت منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم لك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بسبب مقامه العظيم أن تنهجنا بحركتنا وسكاتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع طوالنا وتقلباتنا في جميع رايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شر قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما ترعنا به مناتنا وعمالنا واجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي الطرائق اتباعه من السالكين والحق وانقيه من المعلم واليهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا طمع برحمتك خاصة من تهرمنا وأجلنا جميلة هي وسيلة إليك فلا تحيبنا. آمنا بك وبرسولك ما جاء به
به من الدين وتوجهنا به إليك مستصفعين أن تقابل الربا منا بالغفران أن تقابل الربا منا بالغفران أن تقابل الربا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعامل بما أمل وأن ينهي من أنصر هذا الحبيب وهجره ووله وزهره وعن بركاته وصارف وجده أولادنا ووالدنا وأهل قطرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأنت مريم تدنا كمن في الأوطان منصورا ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا منصورا وسوف المقربة المقربين عظيم المدينين واغفر للمجتبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وعبس رمضاننا والظالمين وانصر الأرض من الحق من النواحي والأقدار وأيد من تعييد من عندك وننصرنا على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالاسم الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالاسم الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالاسم الحسين من جميع البلايا وبالحرج مكين من الذنوب والخطايا وانقذنا بالعمل بطاعتك والصدق بخدمة قائمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang berkah dan rahmat ini. Semoga dengan berkumpulnya kita di tempat ini Allah Subhanahu wa taala terus memberikan keampunan kepada kita, kepada kedua orang tua kita, kepada guru-guru kita, dan kepada jiran tetangga kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya apa yang ulun sampaikan nanti ada terdapat berupa kesalahan dan kekhilafan. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumih fid dharaini amin. Wal maqalatu salasun an Aliyin radhiyallahu anhu annahu qala, yang artinya makalah yang ke-33, makalah yang ke-30 yaitu dari sahabat Nabi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali berkata, arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'zan nasu bizalikal qalil. Ujar Sayyidina Ali, ada 4 perkara, ada 4 hal. Sedikit akan 4 hal tersebut kasirun, tapi terasa banyak. Sedikit tapi terasa berat. Sedikit tapi terasa tersakiti. Ada 4 hal. Apabila ada salah satu dari 4 hal itu, maka kita akan mendapatkan satu, mendapatkan kesulitan yang banyak, rasa tersakiti, dan rasa tidak bisa menerima akan beban tersebut. Nah hadirin rahimakumullah,
Ujar Sayyidina Ali, yang pertama adalah al-waj'u ay al-alamu, kepedihan. Pertama yang terasa sedikitnya, yang sedikit itu merasa akan banyak, artinya merasa tersakiti. Itu pertama adalah kepedihan. Semacam kita umpamanya mendapatkan musibah sakit gigi, padahal yang sakit itu sebilah benar, tapi terasa kepala sakit. Bahkan kadang-kadang ada suara nang nyaring tensi tinggi. Kenapa? Sarik. Padahal hanya sebuting aja nang sakit, ngapa? Gigi aja. Sedikit tapi terasa berat kita terima. Di antaranya itu adalah kepedihan. Misalnya seperti kita tertimpa sebuah penyakit. Padahal penyakit itu sedikit benar, tapi terasa sebukuan awak rasa sakitnya. Nah, ini yang dikatakan oleh Sayyidina Ali. Kemudian kata Sayyidina Ali yang kedua adalah wal faqru ay faqdu ma yahtaju ilaihi, yaitu ketidakadaan sesuatu yang kita inginkan, yakni fakir. Maksudnya fakir. Ketika kita menginginkan sesuatu tapi kada kita miliki, itu rasa tersakiti, meskipun keinginan kita itu sedikit tapi terasa tersakiti. Ini bagian yang kedua kata Sayyidina Ali. Wan naru, dan yang ketiga adalah api. Itu sudah kita maklum, asalnya sedikit, dengan sebab sedikit maka bisa terjadi kebakaran. Wal adawatu, dan yang keempat adalah permusuhan. Nah, permusuhan. Kasdul idraril mutamakkini fil qalbi, keinginan untuk membinasakan yang tersembunyi di dalam hati. Orang yang ada memiliki permusuhan itu timbul asalnya itu sifat dendam. Sebelum dendamnya itu terbalas, itu rasa tersakitinya luar biasa. Rasa tersakitinya luar biasa. Nah, itulah yang dinamakan permusuhan. Kita berusaha di dalam hidup ini jangan sampai kita memiliki musuh. Jangan sampai kita memiliki musuh. Ya paling kada kita kurangilah yang seandainya ada memiliki musuh. Jangan sampai istilahnya tuh kita banyak musuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Nabi, ra'sul aqli ba'dal iman atawaddudu ilan nas. Yang artinya adalah pokok kecerdasan seseorang sesudah iman kepada Allah. Atawaddudu ilan nas, yaitu adalah kasih sayang kepada manusia. Artinya kita berkasih sayang, saling cinta mencintai, saling sayang menyayangi. Ini adalah satu pokok dasar di dalam kecerdasan kita. Artinya dalam kesimpulannya kita disuruh untuk menghindari permusuhan. Padahal kita yakin permusuhan itu tidak mungkin kita hindari. Kadang-kadang kita nang kada memusuhi orang memusuhi kita. Itu sudah istilahnya tuh, sudah sunnatullah, sudah aturannya Allah. Kita hidup ini ada musuh, itu sudah sunnatullah. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa qala sayyiduna Sulaiman alaihi salam li ibnihi, telah berkata oleh Nabi Sulaiman kepada anaknya, la tastaksir ayyakuna laka alfu sadiqin fa alfu qalilin wa la tastaqil ayyakuna laka aduwun wahidun fal wahidu kasirun. Ujar Nabiullah Sulaiman alaihi salam berkata kepada anaknya, janganlah engkau merasa banyak memiliki teman itu jumlahnya 1000. Jangan, ujar Sidin, hai anakku, merasa banyak diisi kawan itu 1000, padahal itu masih sedikit. Kan kita disuruh untuk
mencari kawan sebanyak-banyaknya, tapi carilah kawan yang seirama, yang bisa membawa kita kepada kebajikan. Jangan kita mencari kawan yang bisa menjerumuskan kita kepada keburukan. Jangan. Jadi kita disuruh untuk mencari kawan. Mungkin di antara sekian banyak kawan yang kita miliki ada takurung wali. Nah, ini yang bisa bermanfaat untuk kita. Kita berdoa, inya umpat dua berdoa lawan kita. Nah, doanya itu diijabah. Doanya itu diijabah karena dia seorang wali. Wal alfu qalilun, sedangkan 1000 kawan itu sangat sedikit, ujar Sayyidina atau Nabi Sulaiman. Wala tastaqil ayyakuna laka aduwwun wahidun, dan janganlah engkau merasa sedikit bahwasanya engkau ada memiliki musuh yang satu. Kita ada memiliki musuh seorangan aja, tapi jangan merasa itu sedikit, itu adalah banyak. Fal wahidu kasirun, maka satu musuh kasirun itu adalah banyak. Kadang-kadang dengan sebab kita ada misi musuh, hati kita gelisah. Kadang-kadang kada taguring, kadang-kadang menjadi pemikiran. Kenapa? Oleh karena kita ada memiliki musuh. Jadi kita berusaha, kita hidup ini jangan sampai kita ada memiliki musuh. Jangan sampai kita ada memiliki musuh. Ya kita mengakui aja, kadang mungkin kawa kita menghindari sesuatu hal yang seberataan orang itu senang lawan kita. Kadang mungkin kawa kita. Jangankan kita bagi orang yang awam, sedangkan Nabi aja banyak nang kada senang lawan sidin, apalagi nang istilahnya nang keadaan kita nang semacam ini, makinnya banyak musuh. Tapi orang memusuhi kita itu syaratnya jangan dilawan itu aja. Amunnya melawan, nah mau bakal jadian, jelas bakal jadian. Arah orang memusuhi kita, arah orang membenci kita, arah orang kada senang lawan kita, karena itu bukan tujuan kita hidup. Tujuan kita hidup hanya satu, mengharap ridhanya Allah, bukan mengharap ridhanya manusia. Arah kayak apakah orang nempanting Tuhan ridha? Kayak apakah mencela kita? Arah nempanting Tuhan ridha. Nah ini tujuan kita. Apabila hati kita memandang ke sana, yang insya Allah kita kadang mau membalas tuh. Apabila orang ada yang mencela kita, ada yang memusuhi kita. Nah hadirin rahimakumullah. Wal maqalatul hadiyatu wassalasun an Hatimil Asam rahimahumullah annahu qala. Makalah yang ke-31 dari Hatimul Asam rahimahumullah. Hatimul Asam beliau berkata, arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun minal ajnasi fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Kata Hatimul Asam ada 4 perkara yang tidak bisa mengenal akan 4 perkara tersebut nilainya kecuali kita mengetahui 4 jenis atau 4 golongan daripada manusia. Kada pacangan kenal kita akan nilai 4 perkara tersebut kecuali yang mengenal itu ada 4 golongan dari manusia. Fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi, maka sesungguhnya sesuatu hanya saja dikenal akan itu sesuatu bididdihi dengan lawannya. Kita hendak mengenal sesuatu bisa kenal, tapi kalau kita mengetahui akan lawannya. Kita ambil contoh misal, kita menjapai anak kita, awaknya panas. Awaknya panas, tentu kita mengetahui sebelumnya awaknya dingin. Itu kan lawannya. Kalau bisa kita mengetahui awaknya panas, kita tahu sebelumnya awaknya dingin. Jadi tiap sesuatu itu tidak bisa kita ketahui kecuali kita bisa mengetahui akan lawan sesuatu tersebut.
Nah, apa yang pertama? Asy-syababu la ya'rifu qadrahu illa syuyukh, ay ahlul haram. Kepemudaan tidak akan kenal nilainya. Artinya kita kada tahu nilainya kepemudaan, kecuali yang kenal adalah asyuyukh, yaitu orang yang sudah tua. Orang yang sudah tua tentu sidin itu mengenal bahwa betapa tingginya nilai ketika kita masih muda. Artinya sewaktu muda itu kita jangan kita sia-siakan, kita manfaatkan untuk masa depan di hari tua. Di antaranya yang paling dianjurkan semasa kita anum itu menuntut ilmu, supaya di waktu tua kita memanin aja lagi. Dalam artian seandainya kita melakukan hal perbuatan yang kada baik dan kita tua, ada ilmunya hendak tobat, ada ilmunya hendak tobat. Tapi kalau sewaktu muda kada kita gunakan untuk mencari ilmu atau untuk sesuatu yang bermanfaat dunia dan akhirat, maka di hari tua yang kita panen itu adalah apa yang kita lakukan di waktu muda. Kita sia-siakan waktu di waktu anum. Nah, apa yang kita dapat di waktu tua? Kada ada apa-apa. Tapi kalau kita manfaatkan untuk mencari ilmu di waktu muda, di waktu tua, kita jadi kita ambil aja lagi ilmu yang kita dapat tadi. Artinya kita amalkan, maksud ulun tuh. Jadi sewaktu kita tua, kita amalkan lagi ilmu yang pernah kita kaji sewaktu kita anum. Nah, hadirin rahimakumullah. Kemudian yang kedua, wal afiyah la ya'rifu qadraha illa ahlul bala. Dan keafiatan tidak bisa mengenal ia akan nilai keafiatan tersebut kecuali orang yang tertimpa bala. Orang yang tertimpa bala hanya tahu bahwa nilai keafiatan itu adalah sangat tinggi. Ketika kita tertimpa bala atau musibah, hanya tahu bahwa afiat itu sangat besar nilainya. Arti afiat ini adalah difa'ul makruh. Difa'ul makruh artinya terhindar dari sesuatu yang tidak kita senangi, itu dinamakan afiyah. Kan di dalam doa sehabis kita membaca suratul Yasin itu ada doa yang kita panjatkan, Allahumma inni as'alukas salamah wal afiyah. Allahumma inni as'alukas salamah wal afiyah. Kalau salamah ini anggota badan kita selamat. Kalau afiyah ini adalah sesuatu yang kada kita senangi, kada kita miliki. Nah, itu dinamakan afiyah. Jadi apabila orang itu afiyah pasti selamat. Kalau selamat belum tentu dia afiyah. Nah, itu maksudnya. Baru tahu nilai akan keafiatan ketika seseorang itu tertimpa oleh suatu bala. Apabila tertimpa suatu bala, hanya tahu betapa besarnya nilai ketika kita mendapatkan keafiatan. Qala al-Ghazali badla hadhil jannah wa la ya'rifu qadra ghina illa ahlul faqri. Telah berkata oleh Imam Ghazali akan mengganti ini jumlah. Artinya Imam Ghazali kada membilang afiyah ini, tapi diganti sidin dengan la ya'rifu qadra ghina illa ahlul faqri. Ujar Imam Ghazali, dan tidak kenal seseorang itu akan nilai kaya illa ahlul fakri, kecuali orang-orang yang fakir atau orang-orang yang miskin. Orang yang fakir, orang yang tertimpa fakir atau orang yang tertimpa miskin, itu hanya tahu bahwa betapa tingginya nilai kaya itu. Jangankan itu umpama sewaktu dahulu kita banyak isi duit, belang kita fakir, belang kita miskin. Nah, hanya tahu bahwa manfaatnya kekayaan kita tadi. Yang seandainya kita kada merasakan rasa fakir atau miskin, maka niscaya kita tidak akan kenal akan manfaatnya itu kaya.
Waktu kita banyak duit, umpamanya ada bisi duit 1 juta, duit 100 rupiah tuh dundairan naik, duit 1.000 rupiah tuh sekaka hendak kita mandakai, seolah-olah sewaktu kita kaya itu kada dinilainya duit 1.000 rupiah tadi, seolah-olah sewaktu kita kaya duit 100 rupiah itu tidak ada nilainya. Blang ketika kita mendapatkan kefakiran, tak cari duit nang 1.000 rupiah tadi. Kenapa? Hendak nukar sesuatu nang mencukupi. Tak pakai duit nang 100 rupiah tadi. Ketika kita sudah mendapatkan kefakiran. Ulun ingat lagi waktu sekolah. Waktu sekolah itu kiriman tersandet, artinya lambat kiriman datang. Jadi arwah abul Ikam Sufyan adalah duit. Ada duit 100 rupiah, aku ada jinya 150 rupiah, dikumpulkan nukar sardin. Artinya duit 100 rupiah itu sangat berharga nilainya, sangat apa jurang tuh, sangat tinggi nilainya ketika kita mendapatkan kefakiran. Kan zaman dulu sardin tuh harganya 250 aja, akhirnya kau makan pakai iwak. Kenapa? Duit habis. Jadi nilainya 100 rupiah itu sangat tinggi ketika kita mendapatkan kefakiran. Amun kita sewaktu ada bisi duit 100.000, kada tahirani duit 100 rupiah itu, kada tahirani duit 1.000 rupiah. Nah hadirin rahimakumullah. Kemudian yang ketiga, wasihatu la ya'rifu qadraha ilal marada, jam'u maridin Allah illa ahlul saqam. Dan bermula kesehatan tidak kenal akan nilainya kesehatan tersebut kecuali orang yang sedang sakit. Orang yang sedang sakit hanya merasakan betapa bernilainya waktu sehat. Kalau orang kada sakit kada tahu akan bernilainya kesehatan tadi. Kita ambil contoh umpamanya semacam mata kita umpamanya kurang penglihatan kita, lalu pakai kacamata, hanya tahu betapa tingginya nilai atau nikmat mata kita. Kalau sewaktu kita masih belum kurang penglihatan mata kita, kada tahu kita, kada mengenal kita betapa bernilainya akan mata kita. Belang kita kada melihat lagi, atau kurangnya penglihatan kita, hanya kita sadar betapa tingginya nilai penglihatan kita. Nah hadirin rahimakumullah, wal hayatu la ya'rifu qadraha ilal mauta. Dan kehidupan tidak akan kenal akan kehidupan tersebut nilainya kecuali orang yang sudah meninggal dunia, artinya orang yang sudah mati. Apabila orang yang sudah mati hanya tahu bahwa tingginya nilai sewaktu kita hidup. Karena orang mati ini nang kebanyakannya mereka ingin hidup kembali untuk berzikir, untuk bertasbih, untuk sembahyang, untuk sedekah. Itu keinginan mereka yang sudah meninggal dunia. Kenapa? Karena mereka tahu tentang masalah kehidupan yang ada di alam kubur. Yang mereka perlukan itu adalah ibadah. Yang mereka perlukan itu adalah ibadah. Dengan sebab ibadah itulah kita akan mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang-orang yang sudah meninggal dunia itu hendak babulik ke dunia, tapi sudah mati, kada kawal lagi babulik. Ujar Tuhan, ikam kada kawal lagi babulik karena ikam datang dari dunia. Nah pada menyandangai lagi kita. Nah jadi ini menjadi bahan renungan bagi kita. Mumpung kita diberi Allah kehidupan, yuk kita isi waktu yang masih ada, waktu yang diberikan Allah hidup, kita gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gasan bakal kita masuk ke alam kubur dan alam-alam yang seterusnya.
Jika seandainya kita mati jadi istilahnya tuh jadi tanah, ya kali jadi masalah kita kada beramal. Kita tuh mati nang jadi tanah itu jasad kita, roh kita tetap hidup. Nang ini nang masalahnya. Karena rasa sakit ketika dipukul oleh mungkar dan nakir itu adalah yang merasakan adalah roh kita. Orang yang meninggal dunia itu ada sebahagian ulama mengatakan roh kita itu masih ta'aluk dengan jasad kita yang hancur. Roh kita itu masih ta'aluk, masih berhubungan dengan jasad kita yang ada di alam kubur. Makanya apabila disiksa oleh malaikat itu akan terasa sakitnya karena roh itu masih berhubungan dengan jasad. Yang seandainya roh itu tidak berhubungan dengan jasad, meskipun hancur jasad kita dipukul oleh malaikat, maka niscaya kita tidak akan merasakan rasa sakit. Karena yang merasakan sakit itu adalah roh kita. Nah hadirin rahimakumullah. Qala asyair Abu Nuwas bidamin nun wabil waw. Telah berkata oleh syair. Qala syair telah berkata oleh syair yang dikatakan oleh Abu Nuwas. Kita kebiasaannya menyambat Abu Nawas. Padahal sebenarnya lakab sidin itu Abu Nuwas. Nah ini bacanya bidamin nuni wal wawi, dengan mendamahkan nun dan mendamahkan waw. Nuwas, bukan Nawas. Tapi kisah ini, kisah-kisah Nabi Nawas ini, Abu Nawas ini atau Abu Nuwas ini banyak di karang-karang. Nang kada kisah Abu Nawas dipadahkan kisah Abu Nawas. Ini nang masalahnya. Asalkan kisah lucu, padahkan ini karangan Abu Nawas. Padahal kada. Abu Nuwas atau Abu Nawas ini adalah salah satu ulama sufi di zaman dahulu. Di zaman tabi'in kalau kada khilaf, di zaman Raja Harun ar-Rasyid, ini sejaman dengan Imam Syafi'i. Nang Abu Nawas tadi kita menyambut Abu Nawas pada Abu Nuwas. Wa ismuhul Hasan ibnu Hani, dan nama beliau adalah Hasan bin Hani. Nah ini satu riwayat mengatakan demikian di dalam kitab Daqaiqul Akhbar, di dalam kitab Nasaihul Ibad mengatakan nama sidin Hasan al-Hani, Hasan bin al-Hani. Di dalam kitab lain mengatakan nama sidin ini Ali al-Hasan, Ali al-Hasan bin Hani al-Hakim, dan ada mengatakan lagi Abul Hasan. Nah jadi ini ada khilaf para ulama menetapkan nama sidin ini, nama Abu Nawas ini. Wasababu talqihi bi Abi Nuwas annahu kana lahu zubatan tanusan ay tataharrakani ala atiqihi. Adapun bermula sebab diberikan gelar dengan Abu Nuwas. Kenapa digelari orang di zaman Harun Rasyid Abu Nuwas? Kenapa? Ya, artinya ini alasan. Sebagai alasan diberikannya lakab si Hasan bin al-Hani tadi dengan lakab Abu Nuwas. Nah ini penyebabnya. Annahu kana lahu zubatan, bahwasanya Abu Nuwas itu ada memiliki dua kifangan rambut. Tanusan taharrakani ala atiqihi, dan bergeraklah keduanya atas bahunya. Diberikan lakab dengan Abu Nuwas karena Abu Nuwas ini rambutnya bekifang dua, rambutnya panjang bekifang dua. Apabila sidin berjalan bagarak. Nah bekifang dua kayak binian bekifang dua kayak itu. Karena Abu Nawas ini sudah masyhur, seorang ulama sufi yang jenaka, nang lucu benar. Tapi lucu sidin itu membawa kebaikan. Lucu sidin itu ada memberikan gambaran untuk akhirat, untuk akhirat. Nah itu Abu Nawas, artinya sidin itu katugu rambut dikipang dua, rambut sidin panjang. Apabila sidin berjalan, kipangan rambut itu bergerak kedua-duanya, lalu diberi gelar atau diberi lakab dengan Abu Nuwas. Abu Nuwas ini ada sebagian mengatakan beliau ini adalah seorang wali Allah.
Pernah ada seseorang laki-laki datang ke kerajaan Abu Harun Ar-Rasyid. Ada seseorang laki-laki datang kepada Harun Ar-Rasyid. Di saat itu si laki-laki itu bertanya, tiap sesuatu itu ada yang menciptakan. Ini perkataan si laki-laki. Tiap sesuatu itu ada yang menciptakan. Siapakah yang menciptakan Tuhan? Ini yang dikatakan oleh seorang laki-laki di zaman kerajaan Harun Ar-Rasyid. Untuk menjawab pertanyaan tersebut dipanggil oleh si Raja Harun Ar-Rasyid akan Abu Nawas. Karena Abu Nawas ini orang yang paling cerdas berpikir tentang masalah menjawab pertanyaan. Ini laki-laki bukan orang Islam, orang yang di luar daripada agama Islam. Tentu kalau menjawab pertanyaan dari orang yang bukan beragama Islam, tidak bisa kita mendatangkan dalil dari Al-Quran, dari hadis Nabi, tidak bisa, tidak percayainya. Tentunya mendatangkan bukti-bukti itu harus dari akal. Dikiyau Abu Nawas. Lalu dijawab oleh Abu Nawas, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada yang menciptakan. Buktinya adalah pada bilangan matematika, ujar Abu Nawas. Pada bilangan matematika, 1 tambah 2 itu sumber 3 itu adalah sumbernya 1 tambah 2. Kalau 1 tambah 2 itu 3. Artinya 3 itu adalah datangnya dari 1 tambah 2. Sedangkan 1 itu tidak ada sumbernya. Maksudnya apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada yang menciptakan seperti bilangan 1. 0 tambah 2, 0 tambah 0, jumlahnya berapa? Tetap 0. 0 tambah 1 jumlahnya tetap 1. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada yang menciptakan seperti bilangan nomor 1. Sedangkan makhluk manusia itu seperti bilangan 1 tambah 2 jumlahnya 3. Artinya apa? Jumlahnya 3, bilangan itu sumbernya dari 1 tambah 2. Makhluk itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti bilangan 1 tambah 2 jumlahnya 3. Itulah jawaban Abu Nawas tentang masalah pertanyaan seorang laki-laki yang datang kepada Harun Ar-Rasyid. Nyata sudah percaya, sudah laki-laki tadi itu menerima akal. Kalau didatangkan Allahu la khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, kada mengertinya. Ini kada paham. Itu dalil naqli namanya, dalil Al-Qur'an. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, kata Abu Nawas, ujar Abu Nawas di dalam sebuah syair di dalam Bahrul Tawil, zunubi in fakartu fiha katsiratun wa rahmatu rabbi min zunubi awsa'u. Dosaku jikalau aku renungi sangat banyak. Ujar si Abu Nawas, wa rahmatu rabbi min zunubi awsa'u. Rahmat Tuhanku daripada dosaku awsa'u, itu lebih luas. Jikalau aku renungi, ujar Abu Nawas, aku ini banyak diisi dosa. Sekian banyak dosa yang aku lakukan itu lebih luas daripada rahmatku, daripada rahmatnya Allah. Artinya dosa itu banyak, tapi banyak lagi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma tam'i fi shalihin in amiltuhu, dan aku tidak tamak kepada amalan saleh yang aku lakukan. Artinya Abu Nawas ini dia beribadah, dia tidak mengharap akan amal ibadahnya, tapi yang diharapkannya apa? Walakinnani fi rahmatillahi at'amu, tetapi aku sangat mengharapkan, tetapi aku sangat tamak akan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mengajarkan kepada kita agar kita tamak kepada rahmatnya Allah dan kita tidak tamak kepada ibadah yang kita lakukan. Nah, sekian banyak ibadah yang kita lakukan, biarkan, jangan kita mengharap ibadah itu. Yang kita harap itu adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana apa yang dikatakan oleh Abu Nawas.
Fa in yaku ghufrana fadzalika rahmatun wa in takun ukhra fama ana asna'u. Maka jika tidak didapat akan keampunan fadzalika rahmatun, maka jika didapat akan keampunan fadzalika rahmatun, maka itu adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah memberikan keampunan berarti itu adalah rahmatnya Allah. Wa in takun al ukhra fama ana asna'u. Dan jika tidak mendapatkan akan yang lainnya, artinya tidak mendapatkan akan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala, fama ana asna'u, maka tiadalah aku asna'u oleh memperbuat. Artinya aku tidak berdaya apa-apa. Aku tidak berdaya apa-apa. Nah, ini mengajarkan kepada kita agar kita mengharap rahmatnya Allah, bukan mengharap akan amal ibadah yang kita lakukan. Nah, hadirin rahimahullah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man arada alla yuwaffiqahu Allahu ala qabihin a'malihi wa la yunsura lahu diwanan fal yad'u bihadzat du'a bi duburihi kulli salatin. Ini kalau pada khilaf doa ini ada di dalam kitab Risalah Amaliyah. Kalau pian hendak mengamalkan doa ini cari di dalam Risalah Amaliyah. Nan dikarang siapa itu? Siapa? Pengarangnya itu Risalah Amaliyah. Di situ ada kalau kada khilaf doanya ini. Dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man arada, barang siapa ingin Allah yuwaffiqahullahu ala kabihin a'malih, bahwasanya tidak terhenti akan seseorang oleh Allah atas jahat amal. Maksudnya Allah tidak menghukumkan amal jahat kita. Allah tidak menghukum amal jahat kita ketika di alam dunia. Ketika di alam dunia kita berbuat amal jahat, kemudian kita bertemu dengan Allah, amal jahat kita itu tidak dihukumkan oleh Allah. Wala yunsharu lahu diwanan, dan tidak berhemburan baginya, dan tidak berhembungan baginya diwanan akan catatan. Artinya ketika di padang mahsyar semua catatan itu akan dinampakkan kepada seluruh manusia. Di saat itu kita tidak dinampakkan oleh Allah akan catatan amal jahat kita. Dengan cara apa? Fal yad'u, kata Nabi, bihadzat doa, maka hendaklah berdoa dengan ini doa. Apabila kita mengamaliyahkan doa ini, yang insya Allah dua hal itu akan kita dapat. Pertama, ketika kita berbuat jahat di dunia, maka perbuatan jahat itu tidak dihukumkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan azab. Yang kedua, catatan amal kita tidak dinampakkan kepada seluruh manusia ketika semua manusia itu akan menerima catatan amal. Apa doanya? Nah, ini doanya. Doanya ini dibaca fi duburi kulli salatin, dibaca pada selesai sembahyang, pada selesai setiap sembahyang. Berarti ini doa dibaca 5 kali dalam sehari. Piduburi kulli salatin, piduburi kulli salatin, di belakang tiap sembahyang. Maksudnya ini doa adalah doa habis sembahyang, ini harus berkesinambungan dengan doa ini. Artinya jangan sampai kita selangi dengan pekerjaan-pekerjaan yang sifatnya dunia. Kalau umpamanya sifatnya akhirat, samanya berzikir, bertasbih, itu kada jadi masalah. Kada jadi masalah itu. Artinya habis kita sembahyang, kita berzikir, kita bertasbih, hanya kita doa ini, itu dibolehkan. Artinya jangan kita selangi dengan ucapan dunia, itu maksud ulun. Nah, doanya ini. Allahumma inna maghfirataka arja min amali wa in rahmataka awsa'u min zambi. Allahumma illam akun ahlan an abluga rahmataka parahmatuka ahlun an tablugani li'annaha wasi'at kulli syai'in ya arhamar rahimin. Ini doa sangat pendek tapi manfaatnya luar biasa. Allahumma inna maghfirataka, ya Allah ya Tuhanku, sesungguhnya keampunan Engkau itu sangat aku harapkan daripada amalku. Wa inna rahmataka awsa'u min zambi, dan sesungguhnya rahmat Engkau itu lebih luas daripada dosa yang pernah aku lakukan.
Allahumma illam akun ahlan, ya Allah ya Tuhanku, jika tidak engkau sampaikan akan rahmat engkau, jikalau tidak sampai akan rahmat engkau, abluga rahmataka, maka sampaikanlah ulihmu akan rahmat engkau itu. Sesungguhnya rahmat engkau itu adalah sangat luas. Ya Arhamar Rahimin, hai Allah yang maha pengasih, Ar-Rahimin lagi maha penyayang. Yang insya Allah ada ulun pernah membaca di dalam risalah amaliyah, cuman ada bidak sedikit kalau kada khilaf. Jadi mungkin hendak mengamalkan ini cari di dalam kitab risalah amaliyah. Nah, jadi kita sudah tahu manfaatnya tentang masalah doa ini. Mudahan Allah memberikan hidayah kepada kita, terus kita kawal mengamaliyahkan doa ini, sehingga ketika kita bertemu dengan Allah, dosa yang pernah kita lakukan tidak dihukumkan oleh Allah, dan Allah tidak memberikan supan ketika diberikannya catatan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Mungkin sampai di sini ulun menyampaikan. Mudahan apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi ajma'in. Allahumma tabis salamata wa sihata wa man hadarana wa man kabana wa na'bidikal hujjati wal bujati wal musafir البر والبحر من المسلمين وكيل نصر الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا يا الله من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث الأمم وارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم أوجدنا كما علمتنا فارد إليه إليه. اللهم افتح علينا فتوح الأرض واجعلنا يا الله من العلماء العاملين واهدنا إلى ترك المستقيم. اللهم خرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا حكمتك وانصر علينا من برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بختم لسان واجعلنا من الذين هم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وسلم ذوي الزيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.